来たか。ってことは、出向いた大魔士たちはみんな帰り討ちに会っちゃったのね。だからやめとけって言ったんだ。で、どんな刀を売ったんだ。まあ、やってみりゃわかるな。僕たちがあの大魔士たちと戦う。九郎はしぐれに勝ってね。頼む。よっしゃ、突破始めるか。簡単に終わっちゃつまらねえ。手段は選ばなくていいぜ。ダメ。 Und damit ein recht herzliches Willkommen zurück zu einem weiteren coolen Kampf hier gegen den Bruder von unserem guten Freund bei Tales of Berseria. Wie heißt er? Jetzt könnte ich nachgucken. Ich kann nicht nachgucken. Hey, Roku, hier, greif mal an. Haben wir sein Schwert überhaupt getächt oder? Ich weiß gar nicht, ob ich sein Schwert getächt habe. Zumindest tut das sicher weh. Dass da zum ersten Mal jemand eine Ulti droppt. お前の腕は悪くはねえよ。だが、せっかくゴーマになったってのに、ただ出来のいい乱月流じゃねえか。それじゃあ当主の俺に勝てるはずねえだろ。なら、見せてやるよ、俺の剣は。今のは良かったぜ。片手を捨てて首を狙うとはな。気づくのが一瞬遅けりゃ死んでたぜ。それでいいんだよ、それで。よし、今日はここまでだ。いいか、てめえら、もっとすげえ刀を打って、もっと腕を磨いて俺を切りに来い。切ってやるさ。何百回負けようが、何百年かかろうがな。いい悪い顔になったな。ええ、いい悪い顔だ。なんという人。自分の心配をした方がいいんじゃない。あなたが裏切ったことは清涼中に伝わったわよ。あの人強かったね。ああ、やつは、やつらは強いけど、必要なら倒す。どんな手を使ってでも。バンエルティア号が来たぞ。行きましょう。
俺も連れてってくれ。俺は必ず真剣を超える刀を打ってみせる。だがゴーランに勝つにはその刀を振る神業を超える剣士が必要だ。アイゼン、船にこの鎧を乗せる場所はあるか？なければ誰かに着せろ。そいつはいい。頼むぜ、黒金。任せろ。ではでは、グリモワールを見つけて古文書解読じゃ。ボウ、進路は分かっておるな？うん。サウスガンド領、南洋諸島、イズルト。ベルベットのゴーマシュ、あの謎だらけの武器はいずれは清涼にあだなすものとなるはず。ここは冷静に分析しておく必要がありますね。突然変形して何でも食らうあの破壊力、手で食らうという感覚はどのようなものなのか。あのゴーマシュは包帯を食らわないのか、あるいは包帯に特殊な術がかけられているのか。同様にあの服装にも注目せねばなりません。あれほどにボロボロな服を着ていることには抵抗があるはずなのに、買い替える素振りもない。裏を返せばあの服に思い入れがあるという証。上着もよく見ると大きすぎて、まるで男物。もしかするとあれはベルベットにとって大切な人との思い出が。なら服装に触れるのは無神経ですね。こう見えても私は裁縫は得意。ここは買い替えよりも修繕を進めるべきかも。見たところ針の通りにくそうな素材でしたから、かなり骨の折れる作業になりそうですが、敵が強いほど私は燃えるタイプなどと言うとアルトリウス様には叱られてしまうでしょうが。誰に叱られるって？はい、そのお裁縫を、あなたのその服が破れているので縫いましょうかなんて言ったら叱られますよね。え、私の服？あんたそんなこと気にしてたの？いつも気にしてるわけではありませんが、時々気になるというか。裁縫得意なの？ええ、性格は不器用だと言われますが手先は器用なんです。そうなんだ。なら必要な時はあんたにお願いするわ。任せてください。あんたどうしたの？すごい汗ね。私は寒いのも暑いのも平気だけど、あんたは人間なんだから自分で調整しなさいよ。あと汗かきっぱなしだと風邪ひくし気持ち悪いだろうから、そういう時は言いなさい。水浴びなりお風呂なり遠慮しないで今まで通りやった方がいいわよ。男連中はそういうのに気づかないから。あ、はい。案外普通なのですね。服装のことは触れずに置くのが良さそうですね。同じ女子同士。Jo, jo, ihr Mädels passt schon immer aufeinander auf, ne? Wo müssen wir hin? Keine Ahnung, ich werde jetzt zuerst mal Modes aktivieren. Je nachdem für wen. Normale Kleidung, okay. Was haben wir sonst noch? Tropfenohrringe. Naja. Nicht wirklich was für uns hier. Eleanor, du hast noch nix. Dir passt das Ding. Du bist auch einer unserer Rosenmitglieder. Hutstyle, Eleanor. Ach so, es gibt beide Style. Ah, dann werde ich sie so hinklatschen. Weil hier gibt es immer noch dasselbe Gedöns. Du hast noch keine Rose. Kein Problem.
Bei dir sieht sie zwar ein bisschen zu weit oben aus, aber passt. Und du, Lavisette, du hast auch noch keine Rose. Ja, jetzt sind wir die Rosenfünflinge oder so. Was ist bei dir denn kaputt? Ihr habt einen Gegner, der Alarmstufe Rot besiegt, nicht wahr? Nicht, wart ihr dabei, Erlöser oder Henker? Ach, sogar die Meeresbrise scheint zu weinen. Für den Abschluss von 3 Alarmstufe Rot jagten über eifrige Spinne und 6.045 halten. Okay, ist auch mal was Geiles. ミッドガンドにいたはずの副長たちがまさかアイルガンドで待ってるとは。副長はよく信じられないことをしますし、いい加減慣れてるつもりでしたけど、今回は驚きましたよ。副長たちはセイロに殺されたかもしれないって情報も警視庁から聞いてましたし。今回は生きていたが、いつそうなるかはわからん。俺がいなくなった時の予行演習だと思えばいい。はい、それより大魔師の女なんか連れてきて大丈夫なんですか？ 目は光らせている。こっちが不利になるようなヘマはしない。まあ、俺らも気をつけるようにします。Siegen zwischen Kontinenten. Die Kontinente sind durch Seerouten miteinander verbunden. Wenn du zu einem anderen Kontinent reisen möchtest, dann sprich mit Benwick am Hafen und mit der Van El Tia dorthin zu fahren. Okay. Die Stadt haben wir noch nicht. Jesu-Stadt der Südmeere. Dein Ernst? Also, ich möchte jetzt noch nicht ablegen. Ich habe hier noch ein wenig Dates hier abzufangen und so. Kann man sagen. Das Kügelchen nehme ich wieder mit, da uns 100 wieder entfernt wurden im letzten Part. Direkt gegen Ende. Dann gucken wir mal. Nee. Wir machen jetzt zuerst mal den hier. Gehen da zurück. Können sogar jetzt hier rein. Gefällt mir. Oh, sogar der hat was für uns. Und da unten ist ein Häschen? Warum ist hier unten ein Häschen? Okay. Es war bestimmt eine ziemlich anstrengende Reise. Das hier ist der richtige Ort, um euren müden Knochen auszuruhen, bevor ihr wieder aufbrecht. Nee. Und wie spricht man mit dir um das Thema hier? Ach so, ich müsste hier pennen. Okay, pennen wir nachher. Oh, soko no oni-san. Rippana tachi o motteru na. Anta, katana no koto ga wakaru no ka? Katana kaji da yo. Shugyou hajimete 20 nen. Youyaku matomo na no ga uteru you ni natta kakedashi da ga ne. 20 nen mo yatteru no ni kakedashi na no? Sou iu sekai nan da yo. 鍛冶職人の集まるこの島では特にな。鉱物の取れる量が減った上、ゴーマに通じないと知って刀を作る職人も減ったと聞いたが、また増えてるのか？ああ、普通の人間が使っても無駄だが、大魔師が使えば話は別だ。もともと王国御用達だった門ニクスの剣や武器は清涼にも認められて盛り返しつつあるんだよ。 この職人にとって、清涼は生活を守ってくれる本当にありがたい存在なんだよ。あんたたち無事だったんだな。刀斬りはどうなったんだ？ その剣なら、もう型はついたぜ。あなたはこちらで何を？あんたにいろいろ言われて目が覚めてな。山賊から足を洗ったんだ。ありがとうよ。分かっていただけて私も嬉しいです。それで、これからは何をなさるおつもりですか？王都に行って、山賊料理の店でも始めようかと思ってるんだ。山賊料理？おい。
山賊やってると金以外に食い物もいろいろ手に入る。それを組み合わせて創作料理を作るんだよ。キノコばっかりのヌスッとタケタケシー丼とかさ、山賊風闇鍋の歩けば山賊に当たる鍋とか。ちょっと不謹慎な気もしますが、お店ができたら私も食べに行きたいです。そっか、嬉しいな。俺も魔人間になって姉ちゃんに見合う男になるぜ。頑張ってください。あんた、あいつの話ちゃんと聞いてた？はい、もちろんです。こんな嬉しいこともあるんですね。Nee, nee, der wollte mit dir ausgehen, aber okay. Was zum Geier ist hier? Kann man hier etwa irgendwo runter oder wie? Nö, das ist nur die Truhe. Ist das ein Lagerhaus? 450 Gold, also langsam haben wir ordentlich gebunkert. Steinsalz. Und jetzt können wir von mir aus noch mal kurz pennen gehen, bevor wir irgendwas anderes machen. Ja, komm, pennen wir. Sick! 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 Nanika, Yoka? Betsuni? Soga.なんで二刀じゃないの？特訓？いや、普通の修行さ。素振り1万回ってのがガキの頃からの日課なんだ。しぐれに一本でも打ち込みたくて素振りしまくってるうちに1万回振るようになってた。すごいわね。すごくはない。しぐれと切り合えばあのざまだ。だから素振りを10万回に増やそうと思ってな。10万回って何時間かかると思ってるわけ？知らん。無理よ。多分1秒に1回振っても1日じゃ終わらないわよ。そうか、なら1秒に10回振ればいけるな。あんたね。まあ10万回振ろうがそれだけじゃしぐれに及ばないって分かってるんだがな。太刀でも二刀小太刀でも意味がないと分かっててやるっていうの？ゴーマにしたって矛盾しすぎでしょ。勝てない相手に勝とうって言うんだ。元から矛盾してるのさ。だから矛盾を承知で矛盾を超えてみせるしかない。矛盾を超える。とはいえ夜更かししつつ眠気をなくす矛盾はなかなか超えられんがな。ならとっとと寝なさい。寝不足でしくじっても助けないわよ。そうしよう。Gut, dann hatten wir noch kurz ein Gespräch mit unserem guten Kollegen wegen dem Training, auch okay.Jetzt heißt es ab auf Schiff, oder? Jetzt wird's lustig. Okay. Und überall, wo es aufgedeckt war, waren wir schon. なんだか海賊っていうよりサーカスみたいになってきたな。ベンウィックはゴーマとか平気なの？関係ねえよ。バンエルティアに乗ったからにはみんな海賊、それが俺たちの流儀さ。なんて船長や副長の受け売りだけどな。船長、アイフリードってどんな人？そうだな、一言で言うとこの海みたいなアゴヒゲ男かな。海みたいなアゴヒゲ。俺たちはみんな世の中から弾き出された奴ばかりだ。
そんな俺たちをすねの傷ひっくるめて全部受け入れてくれたのがアイフリード船長なんだ。優しいってこと？海って優しいだけか？傷があるときに飛び込んだらどうなる？しみるし痛いだろ。それに穏やかな日もあれば荒れる日もある。浅いところ深いところ渦巻きだってある。怖くて不思議。そう、厳しいけど不思議で果てしない。だから命を張ってでも飛び込みたいって思う。大海賊バン・アイフリードはそういうでっけえ人なのさ。ベルベットみたいな人かな。なんでそうなるんだよ。俺か？俺の説明が悪いのか？ベンウィック、進路変更だ。レニード港へ向かう。副長、急にどうしたんですか？海賊病だ。下で3人倒れた。最初の兆候は3日前。お前はどうだ？俺はまだ大丈夫。けど、3日目ってことは、この船全員もらってますよね。おそらくな。しかし、レニード港に行けば治療薬が手に入るはずだ。すぐにみんなの状況を確認します。全員水分を多めに取らせろ。自分の分も忘れるなよ。了解。全員緊急態勢。死ぬかもしれないってのに肝の据わった連中だな。死ぬ？海賊病って死病なの？うむ、原因不明の高熱を発し、最後には砂のごとく崩れて死ぬという奇病じゃ。人が砂に？かつて視界を制した大海賊団の船で流行し、一味が全滅したことから海賊病と呼ばれるようになったとか。そんな病に私たちも感染した？人間はな。海賊病にかかるのは人間だけなんじゃよ。じゃあマギルームでしょ？そうじゃった。わしの人生もここまでのようじゃ。器に死なれちゃ困るわ。発症したらすぐに言いなさい。さて、俺たちも助っ人に行くぞ。エレノア以外はみんな働けよ。エレノア以外とはひどいではないか。わしだって感染してるかもしれんのに。あんたは魔女でしょ。黙って働きなさい。やれやれ、これも死神の呪いか。魔女にまで迷惑かけるとはけしからんの。死神の呪い。さて、薬屋はどこだ？確か海賊病には特効薬があるんだよな。サレトーマという野草の花だ。その搾り汁を飲めば海賊病は治る。今回は大事にならずに済みそうだな。安心するのは薬草を手に入れてからよ。ああ、行くぞ。待ってください。感染しているものが町に出たら海賊病が広まってしまいます。案ずるには及ばん。不思議なことに海賊病は海の上でしかうつらんのじゃ。空気中の塩分濃度が関係しとるとも、海水に潜む微生物のせいとも言われておる。真相は分からんが、陸で海賊病が広まった例はない。そうですか。本当に奇病ですね。すぐに戻る。お前たちは船で待ってろ。お願いします。副長、急ぐぞ。でも、サレトーマ、あれを飲まないといけないのか。エレノア？いえ、高熱の病気によく効く薬草なのですが、この世のものとは思えないほどまずいの。コーマも泣くっていうくらい。でも、薬だから死ぬより嫌？あ、泣き言ではありませんよ。子供の頃のことを思い出しただけです。Okay.
Und somit sind wir statt am Wasser Renied wieder. Waren wir hier schon mal? Oder auf jeden Fall sind wir jetzt hier. Malwurf, irgendwas. この前、鎖付きの死体が網にかかったんだ。鎖付き、囚人か。おっちゃんも、昨日俺んとこの網にも鎖付きで夜勤まで入った。腕がかかったんだよ。ほんと心臓に悪いし、魚も空気しなくなるし、勘弁してほしいよな。まったくだ。潮の流れから考えると、韓国島からこっちに来てるとは思うが。本当に監獄なのか？おっちゃんも変だと思うかい？実は俺も変だと思ってるんだよ。島全体が監獄なんて言われてるけどさ、本当は処刑場なんじゃないのか？あるいはゴーマの実験場。実験場って何の？ゴーマの凶暴さを調べるための実験だよ。だから囚人を運んで餌にしてるんじゃないのか？悪くない推測ね。なんて、清涼がそんな恐ろしいことをするはずがないか。想像がむちゃくちゃすぎるよ。きっと悪い海賊が暴れてるんだろうな。まあ、そんなところだね。あの人、なかなか鋭いね。そういや、お前は近づくとやたら注意されたのに、最近は巡視船を見かけないな。確かにそうだな。海賊が出てるんなら取り締まりをきっちりやってくれないと困るよな。まあしばらくは近づかないように気をつけようぜ。気づいたら隣に海賊やゴーマがいたなんて最悪だしな。そんな悪い奴らが近くにいたらよっぽど気づくとは思うけどね。鋭いのか鈍いのか微妙だね。Intelligent, ja, aber...Seine Naivität lässt zu wünschen übrig. Aber gut. Rokurome, Eleanor 以外は働けなどと言いよって、わしもかよわき人間の乙女じゃというに。これは明らかな職業差別じゃよ。魔女裁判を起こして徹底的に戦ってやる。火あぶりにされるのはあんただけどね。あれ、エレノアどうかしたの？どういうつもりなんでしょうか。しぐれ様に私が刃を向けた時、六郎が投げた短剣は間違いなく私の頭を狙っていました。あの時は本気で死を覚悟しましたし、あの人の恐ろしい本性を見た気がしたんです。なのにしぐれ様も六郎も普段はあんなで、私にはさっぱり理解できません。武士道というものかもしれんな。武士道、剣士の心得のようなものですか。主君に忠誠を誓い、親を敬い大切にし、弱者を助け、名誉を重んじて生きるという思想だ。つまり六郎は武士道の教えに沿って弱者である私を助けたと。傲慢になったとはいえ、記憶も人格も残っているんだ。武士道精神も消えてないと思うがな。武士道などあやつにあるのかの。アダナス敵はズワッグシャッビュービュービューン、冷酷無比の必殺剣。それが蘭月の素顔じゃぞ。ベルベットが初めてあやつに会った時もいきなり切りかかってきたと聞いたぞ。それに先の黒金との一件でも棒に刃を向けたばかりじゃん。さっきの言葉に深い意味なんてないでしょ。あいつはキルという業の塊、夜叉なんだから。そこまで悪い人じゃないと思いますけど。怖がってたのはあんたでしょ。本性の怖さは感じましたけど、でもキルだけでもないと言いますか、その案外人の気持ちには敏感なんじゃないかなと。ほら、剣士は相手の気配を察するじゃないですか。じゃあ六郎は意外と優しいってことで。でも優しいかどうかは微妙というか、私があれこれ言えるほど深く知っているわけでは。もうどっちでもいいわよ。Wohl wahr, wohl wahr. Geruchslose Flüssigkeit, die kann man immer gebrauchen. Das auch. Ach Gott.
So kommt man nicht hin. Aha, hab ich. Linden der Flüssigkeit. Auch okay. So, Lager ausgeräumt. Soweit, so gut. Und jetzt noch nach vorne gehen. Mal schauen, was so in der Stadt abgeht. この橋には曰くがある。もともとレニードの港はこの入り江にあったんだ。水深は十分すぎるほどあるんだが、見ての通りの狭さだからな。大型船はよほどの技術がなければ接岸できず、主に小型船の風待ち港だった。バンエルティア号は？もちろん自在に入港できた。よほどの技術があるからな。自慢話？まあ聞け。そこでレニードの発展を願う村人たちは力を合わせてこの橋を架け、沖の島に大型船用の外交を作ったんだ。そうか、だから港と村が離れてるんだね。ちなみに資材の調達や架橋には密かに俺たちも手を貸した。やっぱり自慢話じゃない。それで村は豊かになったの？いや、外交ができた直後に清涼が船の航海を規制し始めたせいでな。自由な航海ができればレニードは外洋航海の拠点として発展できたはずなんだが、うまくいかないね。もっともそんな状況でも俺たちはボラードを利用して自在に出入りしているがな。サンドは突っ込まないわよ。Tja, und jetzt sind wir am Ende angelangt von unserem heutigen Part, Freunde. Wir sind also auf der Suche nach einem Heiltrank für die ganze Crew. Mal schauen, ob wir den hier finden. Ich denke schon. Wenn Wut und Trauer doch nur einfach vorgespielt werden könnten. Aber leider funktionieren die Menschen nicht so. Dass wir gerade beim Thema sind, ich habe einen neuen Auftrag für euch. Aha. Begehrende Fee, fleischfressende Wanderpflanze. Okay. Und die alle haben wir besiegt. Ist das geil. Pontentit. So, so. Ach, wenn man die besiegt hat, bekommt man das. Ventit des Hellsehers. Gewährt auf mittlere Schwierigkeit oder höhere die Fähigkeit eine, was? Hallo? Ich möchte rüber switchen, Freund. Und wie kann man das hier machen? So. Den Schaden verringert. Weil die Fake. Gewährt eine Schwierigkeit oder höhere die Fake. Zufällig Fertigkeiten auszulösen, die den Elementschaden verringern. Ach cool. Schade, Kampfschwierigkeit hoch in Optionenmenü unter System frei. Was? Das ergibt ein neues Level. Okay, ermöglicht die Flugstabilisierung im Kampf. Oha. Ist das geil, was macht das da? Also die beiden. Erhöht auf mittlere Schwierigkeit oder höhere zusätzlich den mit einer Schwachpunkt-Kombo verursachten Schaden. Gewährt auf mittlerer Schwierigkeit oder höher eine zufällige Fertigkeit. Die Fähigkeiten verstärkt, wenn die KP unter einem gewissen Wert sinken. Oh, auch nicht schlecht. Dann wissen wir ja schon mal, mit welchem Boss wir es im nächsten Part zu tun kriegen. Ich bedanke mich herzlich fürs Zugucken. Tödelö.